¿Cuándo fue la última vez que encontraste un silencio tan profundo que te permitió escuchar tu propia alma? Un silencio que te abrazó y te mostró quién eres realmente. Estás de pie junto a un lago rodeado de niebla al amanecer. El aire fresco cargado con el olor a agua quieta que refleja el cielo, a musgo húmedo que cubre las rocas, a pinos que exhalan un aroma resinoso y antiguo. La niebla se arremolina a tu alrededor, suave, plateada, difuminando los contornos del lago. Cada voluta, un susurro que resuena como un latido, como una verdad que espera ser escuchada. Tus pasos hacen crujir las hojas caídas, el sonido mezclándose con el leve chapoteo del agua contra la orilla, un ritmo suave que suena como un refugio, como un silencio que te llama. Llevas un chal de lana sobre los hombros, su tela suave oliendo a fibras tejidas, a mañanas frías, a momentos en que sentiste paz, un calor ligero que te abraza contra el frío que se desliza desde el agua, moviendo la niebla a tus pies como si el lago estuviera respirando, invitándote a mirar, a sentir, a detenerte. Tus manos rozan una roca cubierta de musgo, su superficie fría y aterciopelada bajo tus dedos, anclándote al momento, mientras la niebla se aclara por un instante, dejando ver el agua que brilla como un espejo. Frente a ti, el lago se extiende, tranquilo, envuelto en bruma, pero aquí, en este amanecer, solo estás tú, el crujir de las hojas, y ese silencio que Jung dice que te salva, ese espacio donde tu verdad respira, donde tu alma habla, donde todo puede sanar. Si alguna vez has sentido que el ruido del mundo te ahoga, que las voces externas te alejan de ti, que necesitas un refugio para encontrarte, entonces quédate conmigo, porque esto es para ti, porque esto va a envolverte como la niebla de este lago, porque esto va a revelar el silencio que Carl Jung dijo que te salva. Esto no es una promesa vacía, no es un susurro que se pierde en la bruma, es una verdad que te abrazará como el amanecer, que te guiará como la luz en el agua, y si te quedas, saldrás de este lago con un refugio en el alma, con el corazón en calma, listo para encontrar la paz que siempre has buscado. Aquí va la verdad que te envolverá como la niebla que abraza este lago, que te iluminará como el amanecer que se filtra entre las nubes, que te sostendrá como el agua que no se mueve. Hay un silencio dentro de ti, un espacio sagrado que Carl Jung llamó el hogar del inconsciente, un refugio donde tu sombra respira y encontrarlo no es un lujo, no está fuera de tu alcance, no es un sueño que no puedes alcanzar. Jung, un hombre que navegó la mente como quien rema en un lago infinito, buscando las luces que brillan en la niebla, buscando las verdades que descansan en el silencio, dijo que el silencio no es vacío, no es ausencia, no es un hueco que debes llenar, es tu salvación, es tu guía, es el espacio donde puedes escuchar tu verdad, si te atreves a detenerte, si te atreves a entrar, si te atreves a sentirlo. Ese estoy perdido que te pesa como una roca en el pecho, ese ruido que te abruma cuando el mundo no calla, esa voz que buscas pero no encuentras, no son tu fin, no son tu límite, no son tu destino, son señales, son puertas, son tu sombra pidiéndote que busques el silencio, que lo dejes hablar, que lo dejes sanar. Yo estuve ahí, de pie junto a mi propio lago, con el corazón latiendo como si quisiera escapar, con las manos frías rozando el musgo, con los ojos fijos en la niebla, pensando que el ruido del mundo era mi verdad, que mi paz estaba perdida, que no había manera de salvarme. Pero descubrí que sí la había. Mi sombra sabía. Y cuando encontré el silencio, cuando lo abracé, todo cambió, todo se calmó, todo fue posible. Hoy vamos a caminar juntas por esta orilla, bajo esta niebla que susurra, con esta verdad de Jung, para que descubras el silencio que te salva, para que encuentres tu refugio interior, para que vivas aunque ahora pienses que el ruido es demasiado fuerte, que tu paz está demasiado lejos, que no puedes alcanzarla. ¿Estás lista para sentir el crujir de las hojas bajo tus botas, para mirar el lago que refleja tu alma
para encontrar el silencio que te salva? Vamos a por ello, desde lo más profundo de tu ser, desde este amanecer donde la niebla canta, donde todo es posible, donde todo puede empezar. Pero antes, rápido, deja un silencio en los comentarios si alguna vez sentiste que necesitas un refugio, un momento para escuchar tu verdad. Quiero saber quiénes estamos en este lago juntas, quiénes sentimos la misma niebla, quiénes queremos la misma paz desde el arranque. Déjame llevarte a un pedazo de mi vida que aún siento en el alma. Un amanecer que me mostró cómo el silencio podía salvarme, cómo podía encontrar mi verdad interior, cómo podía vivir plenamente si me detenía a escuchar. Hace unos años vivía en un pueblo junto a un lago, un lugar donde los amaneceres eran un lienzo de niebla y luz, donde el aire olía a agua quieta que reflejaba el cielo, a musgo que crecía en las rocas, a pinos que perfumaban el viento. Mi vida era un torbellino entre lo que hacía para sobrevivir y lo que no me atrevía a enfrentar, una lucha constante entre el ruido del mundo y la paz que buscaba en mi interior. Era tejedora freelance, creando tapices para clientes, diseñando piezas para ferias locales, enseñando talleres en un centro comunitario. Pasaba horas con mis hilos, el olor a lana y tintes impregnado en mis manos, en un taller pequeño con paredes de madera, con facturas apiladas en una mesa de roble, el alquiler que subía, los materiales que costaban, la luz que fallaba. Pero cada tapiz que tejía para otros, cada pieza que entregaba para cumplir un encargo, era un recordatorio frío. Teje lo que quieren, no lo que sientes. Haz lo que paga, no lo que te calma. Mis manos temblaban de tejer, mis hombros dolían de cargar los telares, y mi alma buscaba algo que no encontraba en los encargos, en los plazos urgentes, en los pagos que apenas alcanzaban. Cada tapiz, cada taller, era un eco que resonaba en mi cabeza. Esto no eres tú, esto no es todo. Hay más para ti, pero no lo escuchas. Pero los amaneceres junto al lago eran mi refugio, mi pausa, mi momento para respirar, para ser yo, para dejar de fingir que estaba bien, que el ruido no me ahogaba. Me ponía un chal de lana que olía a fibras tejidas, a mí, a días en que soñaba sin miedo, agarraba un cuaderno donde bosquejaba diseños de tapices personales y caminaba por la orilla, sintiendo las hojas caídas crujir bajo mis botas, el aire fresco llenándome los pulmones, el susurro del agua llamándome como una canción que no podía ignorar. Ese amanecer, la niebla era un velo vivo cubriendo el lago, difuminando los pinos, la luz del sol filtrándose en rayos plateados que bailaban sobre el agua. El aire estaba cargado con el olor a agua quieta que reflejaba el cielo, a musgo húmedo que respiraba, a pinos que soltaban su aroma al rozarlos. Había tenido una semana que me rompió en pedazos, que me dejó sintiendo que mi paz estaba perdida, que el ruido del mundo era más fuerte que yo. Un cliente rechazó un tapiz, diciendo por teléfono: no es lo que esperaba, es demasiado personal. Y tragué el dolor, aunque sentía que mi arte no valía, que mi voz no importaba, que mi calma no existía. Un alumno de mis talleres dejó las clases, diciendo: esto no me llena, no conecto. Y sus palabras se clavaron en mí como espinas, haciéndome dudar de mi talento, de mi capacidad para inspirar, de mi lugar en el mundo. Y en el taller, sentada en un banco que crujía, mirando mi cuaderno abierto en la mesa, sentí un anhelo que me quemó el pecho, un deseo que no podía soltar, aunque no sabía cómo alcanzarlo. Quería tejer tapices que contaran historias, que mostraran mi alma, que se exhibieran en galerías, pero lo guardé en un rincón de mi corazón porque parecía imposible, porque el ruido del mundo me decía: sé práctica, no sueñes, no te detengas. Caminé al lago ese amanecer, el chal húmedo por la niebla, el cuaderno apretado contra mi pecho, las botas hundiéndose en las hojas, el crujir resonando en el silencio. Me detuve en la orilla, la niebla arremolinándose a mi alrededor, el agua brillando como un espejo que me miraba, que me preguntaba. Miré el lago, el nudo en el pecho apretándose, un vacío que no podía nombrar,
un peso que no podía explicar. ¿Por qué no encuentro mi paz? ¿Por qué el ruido me ahoga? ¿Por qué no me escucho? Mis ojos se llenaron de lágrimas, la niebla secándolas antes de que cayeran, y mi respiración se volvió pesada, entrecortada, como si cada inspiración fuera un esfuerzo, como si el lago me pidiera soltar algo que no sabía cómo dejar ir, como si la niebla me mirara y dijera: tú sabes, pero no lo escuchas. Entonces el agua hizo un leve chapoteo, un pez rompiendo la superficie, y algo se movió dentro de mí, algo que no buscaba, algo que no esperaba, algo que tembló en mi pecho como una chispa que se niega a apagarse. Sentí un calor, un susurro, una verdad que no podía nombrar pero que estaba ahí, viva, latiendo, como si el lago, con su crujir de hojas, con su luz plateada, me dijera: el silencio te salva, encuéntralo ahora. No era una voz clara, no era una palabra que pudiera bosquejar en mi cuaderno, no era una respuesta perfecta que resolviera todo, era real, era un latido que se alineó con el chapoteo del agua, una certeza que tembló en mi piel como el frío que rozaba mi rostro, una calma que bajó sobre mí como el chal que me cubría. Sentí que mi sombra, esa parte de mí que ignoraba, mi anhelo de tejer mi verdad, mi miedo a no ser suficiente, mi dolor por el ruido, no era mi fin, no era un error, no era algo que debía enterrar. Era mi verdad, era mi refugio, era lo que podía salvarme si lo escuchaba, si lo abrazaba, si lo vivía en el silencio. El nudo en mi pecho se aflojó, no del todo, pero lo suficiente para respirar más hondo, para sentir el aire fresco llenándome los pulmones, para notar la niebla que movía mi chal, como si quisiera despertarme, como si quisiera decirme: mira, está aquí, tu paz está aquí. Miré el lago, la luz del amanecer reflejándose en el agua, y supe sin saber cómo que mi paz no estaba en los encargos que aceptaba, no estaba en las facturas que me ahogaban, no estaba en el ruido de los demás, estaba en mí, en mi sombra, en ese silencio que podía salvarme si me atrevía. Me quedé ahí, el chal húmedo por la niebla, el cuaderno abierto en las hojas, la luz brillando como un faro, y pensé: esto es real, y lo quiero encontrarlo, quiero vivir. El silencio del amanecer me envolvió, el agua susurrando como un amigo, la niebla callada por un momento, y sentí que el lago no era solo un lugar donde pararme a mirar el agua, era un comienzo, un umbral, un punto donde podía empezar a escuchar mi verdad, donde podía encontrar mi salvación, donde podía ser quien soñaba. Intenté moverme, dar un paso, pensar en los tapices que esperaban, en los talleres que debía preparar, en el dinero que no alcanzaba para las facturas, en las deudas que se amontonaban como recordatorios de mi realidad. Pero mis pies no quisieron moverse rápido. Se quedaron hundidos en las hojas, mis ojos fijos en el lago, como si la niebla me pidiera quedarme, como si el agua me dijera: no corras, no tapes esto, escucha el silencio. Mi mente giraba, atrapada en un torbellino de dudas. No eres suficiente, no sabes tejer lo que sientes, nadie lo entenderá. Sigue como estás, no te detengas. Pero otra voz, más suave, más profunda, más clara, susurraba algo distinto. El silencio es tu verdad. Escúchalo, abrázalo, y te salvará ahora, hoy, en este momento. Lo sentía en el crujir de las hojas que pisaba, en el brillo del amanecer que no se rendía, en el chapoteo del agua que resonaba como un eco de mi propia alma. Una verdad que no era solo mía, que vivía en mí, que podía salvarme si dejaba de ignorar mi anhelo, si dejaba de taparlo con el ruido, si me atrevía a escuchar lo que mi corazón ya sabía, lo que mi sombra ya cantaba. La niebla se aclaró por un instante, el lago brilló más fuerte y mi corazón latió más claro, como si algo dentro de mí dijera: escúchalo, está aquí, no lo dejes ir, no lo ignores. Fue como si el lago me hablara, como si las hojas bajo mis botas, la niebla en mi chal, el agua frente a mis ojos dijeran: mira dentro, encuentra el silencio, no esperes. Y no era solo un deseo,
no era solo un capricho, era más grande, era mío, era una verdad que podía abrazar si me atrevía, si me detenía, si decía sí a lo que siempre había sentido. Me quedé ahí, el chal húmedo por la niebla, el cuaderno olvidado en las hojas, las botas frías en la tierra, y pensé, voy a encontrar mi silencio, voy a tejer mi verdad, voy a salvarme. El silencio del amanecer me abrazó, el agua susurrando como un amigo que no juzga, el lago parpadeando como si aprobara, y supe que mi sombra tenía respuestas, que mi vida no era un ciclo de ruido y plazos, que podía encontrar la paz si escuchaba dentro, si me atrevía, si no me rendía. No era la primera vez que sentía esa calma, que tocaba su calor sin saber qué era, que me envolvía cuando menos lo esperaba, que me hacía preguntarme qué podía ser, quién podía ser si encontraba el silencio. Rebobina conmigo a días atrás, a una tarde en mi taller, el aire oliendo a lana y tintes, yo tejiendo un tapiz personal, no para un cliente, no para pagar cuentas, sino para mí, para mi alma. Era un diseño de un lago al amanecer, y mientras tejía, sentí un calor que no pedí. Un susurro que decía, esto es lo que amas, esto es lo que eres, no lo tapes. No era un encargo, no era algo que alguien me pidió, era mío, y por un momento el mundo se detuvo, y sentí que mi anhelo de tejer mi verdad estaba vivo, que no era imposible, que estaba más cerca de lo que creía. Pero entonces, un mensaje llegó. Un cliente pidiendo una entrega urgente, y el momento se rompió, el susurro se guardó y volví a la rutina, a tejer lo que pagaba, a tapar lo que mi alma quería. O más atrás, a una mañana en un mercado del pueblo, el aire oliendo a cuero y a especias, yo mirando tapices de una artesana local. Un diseño, un tejido que parecía vivo, me quemó el pecho. Quiero crear así, quiero que mi arte haga sentir que no podía ignorar. Me quedé mirando el tapiz, mi cuaderno olvidado en la mano, y por un segundo sentí que podía, que mi deseo no era una fantasía, pero entonces la realidad volvió, el teléfono sonó, un plazo me presionó y guardé el anhelo, guardé la chispa, guardé mi verdad. O incluso antes, a un amanecer en el mismo lago, el aire oliendo a agua y a musgo, yo sentada en una roca, bosquejando en mi cuaderno. Una anciana pasó, miró mi cuaderno y dijo, ¿eres tejedora? Con una sonrisa que no esperaba. Su pregunta, su voz me dio una chispa que no busqué, un calor que dijo, tú sabes, esto es tuyo. Y por un momento sentí que podía hacerlo, que podía tejer lo que soñaba. Pero el día siguió, las dudas volvieron, y el anhelo se quedó en el cuaderno guardado esperando. O piensa en otra vez, una noche en mi adolescencia, en la casa de mis padres, el aire oliendo a lana y a madera, yo tejiendo bajo una lámpara que zumbaba, creando diseños que eran míos. Sentí un esto soy yo que no cuestioné, que no dudé, que simplemente era una calma pura que no conocía el miedo, que no conocía el no puedes. Diferentes momentos, diferentes chispas, diferentes ecos, pero la misma verdad. Mi sombra guardaba un silencio que podía salvarme, y había una manera de encontrarlo si escuchaba dentro, si me detenía, si seguía esa voz. Ese amanecer con la niebla pegada a mi chal, el crujir de las hojas resonando en mis oídos, el brillo del lago iluminando mi rostro, no entendía del todo por qué ese silencio me empujaba. ¿Por qué me hacía sentir tan viva? ¿Por qué me hacía querer correr hacia algo aunque no sabía cómo? Nadie me había dicho que mi sombra tenía respuestas, que no estaba condenada a vivir en el ruido, que podía salvarme si encontraba el silencio. Pero entonces, días después, sentada en mi taller durante un descanso, el aire oliendo a lana, a tintes, a una vela de pino que encendí para calmarme, saqué un libro de Carl Jung de un estante, uno con tapas gastadas que olía a polvo, a librería vieja, a tiempo olvidado. Lo había encontrado semanas atrás en un mercado de segunda mano, escondido entre libros rotos y cuadernos viejos, y algo en su peso, en su portada descolorida, me había llamado, como si supiera que lo necesitaría. Lo abrí bajo la luz tenue de una lámpara que parpadeaba,
con el crujir de las páginas rompiendo el silencio, el olor a papel viejo llenándome la nariz, y leí algo que me detuvo el aliento, que me hizo soltar el hilo que sostenía, que me hizo mirar las palabras como si el amanecer de ese día hubiera bajado a mi taller, como si el lago estuviera vivo en mi mesa. El silencio es el hogar de tu verdad. No lo llenes, no lo ignores, encuéntralo y te salvará. Las palabras se clavaron en mí, cada letra un eco del chapoteo del agua, cada frase un reflejo de la luz plateada, y supe, con una certeza que temblaba en mis manos, que mi sombra era mi verdad, que el ruido no era mi destino, que podía salvarme si escuchaba dentro, si abrazaba el silencio, si vivía mi esencia. Fue como si el lago se abriera otra vez, como si la niebla brillara más fuerte, como si el agua me abrazara y me dijera: corre, encuentra tu silencio, vive. Jung lo entendió. El silencio no es un lujo, no es algo que debas evitar, no es un vacío que debas llenar. Es tu guía, es tu inconsciente hablando. Es el refugio que puede llevarte a vivir lo que eres si te detienes, si dices sí a lo que siempre has sentido, si miras dentro. Jung, con su manera de ver la mente como un lago profundo, lleno de niebla que esconde luces, lleno de sombras que guardan verdades, dijo que el silencio es el espacio donde tu verdad respira, donde tu sombra habla, donde puedes salvarte si dejas de huir del ruido. Ese estoy perdido que sientes, ese peso que te aplasta cuando el mundo no calla, no es tu fin. Es tu sombra diciendo: mírame, estoy aquí, estoy esperando. Ese miedo a no encontrar paz, a no ser suficiente, no es tu límite. Es una puerta que puedes abrir, un umbral que puedes cruzar si miras más allá, si abrazas el silencio. Esa voz que buscas, que guardas porque crees que no la oirás, no es tu verdad. Es tu guía, es tu sombra pidiéndote que la escuches, que la dejes hablar, que la hagas tuya. Me acuerdo de ese amanecer en el lago, con el nudo en el pecho, la niebla enredándose en mi chal, el frío de las hojas en mis botas, cuando pensé que el ruido era mi verdad, que mi sombra era mi destino, que no había salida. Pero Jung me mostró que sí la había. Mi sombra era mi verdad, y cuando encontré el silencio, cuando lo abracé, todo cambió, y supe que podía tejer lo que soñaba, que podía ser la tejedora que quería, que podía vivir en paz. Piensa en esto conmigo, haz una pausa, respira hondo, siente el aire fresco entrando por tu nariz, vivo, cargado con el olor a agua quieta, a musgo, a pinos, como entró ese amanecer por el lago, y déjame llevarte a tu propio lago, a tu propia niebla, a tu propio silencio. ¿Cuándo fue la última vez que escuchaste tu verdad? No te quedes en la superficie, no te digas no sé, y sigas adelante como si nada. Ve profundo, toca el musgo con los dedos, siente las hojas bajo tus botas, mira el agua que brilla, y recuerda ese momento que te calmó, ese instante que te hizo sentir. Fue un silencio que encontraste, una pausa que te abrazó. Fue un ruido que tapaste, un no soy suficiente que dejaste ir. Fue una verdad que no perseguiste porque creíste que no la oirías. ¿Qué sientes cuando lo tocas, cuando lo dejas salir? Es un latido que acelera, como si algo quisiera romperse y vivir. Es un calor que quema, como si algo pidiera aire, pidiera calma. Es una paz que baja suave, como si todo por un segundo tuviera sentido. Ese eco no es casualidad, no es solo un pensamiento, no es solo un momento pasajero. Es tu sombra, es lo que Jung vio como el silencio que puede salvarte. Y mientras más lo escuches, más te guía, más te calma. Y cuando lo abrazas, te hace vivir, no mañana, no en un año, sino ahora, hoy, en este momento. Aquí va lo que va a envolverte, lo que va a hacer que este lago deje de ser solo agua y niebla, lo que va a hacer que brille como la luz que nos guía. No estás condenado a vivir en el ruido, no estás atrapado en tu sombra, no estás limitado por el caos. Tu verdad es tuya, está en ti. Y cuando la escuchas en el silencio, tu vida se transforma.
y lo que queda eres tú, vivo, entero, siendo, salvado por tu propia paz. Vamos a caminar por esto juntas, desde este lago donde el agua canta, donde la niebla promete, porque este no es solo un amanecer más, es el comienzo de escuchar, de abrazar, de salvar, de no dejar que el ruido te robe. Si sigues aquí, de pie conmigo en esta orilla, con las hojas crujiendo bajo tus botas, la niebla brillando como un faro, el agua susurrando como un amigo, es porque sabes que el ruido te ha ahogado, que hay una paz que quieres encontrar, que estás listo para abrazar el silencio, para salvarte como Jung prometió. Basta de creer que eres el caos, que tu sombra es tu verdad, que tu paz no es posible. Eso es un acto de valentía, un paso hacia la luz, un salto hacia ti mismo, porque cuando encuentras el silencio, como Jung descubrió, empiezas a vivir, a brillar, a ser quien siempre has querido ser. Esto no es para culparte. No estás mal por haber sentido el ruido, no estás solo en este anhelo, no eres menos por haberte perdido. Esto es para liberarte, para que dejes de aceptar el peso, para que tomes lo que ya es tuyo. Esa calma que te ronda como el chapoteo del agua, esa paz que te despierta en la noche, no es un eco vacío, es tu sombra llamándote, es tu verdad esperando, es la guía que puede hacerte vivir si la escuchas, si la haces tuya, si no la dejas ir. Y vamos a escucharla ahora, con calma, con fuerza, con la niebla en la espalda, con la sabiduría de Jung que nos guía como la luz que nunca se apaga, como el lago que nunca se detiene. Jung lo entendió claro como el agua. El silencio es tu refugio, y cuando lo encuentras, te lleva a vivir, y lo que queda es paz, es vida, es un tú que no se apaga más, que no se detiene, que no se rinde. Nunca olvidaré el día que lo hice, el momento en que mi sombra dejó de ser mi prisión y se volvió mi refugio, el instante en que empecé a vivir lo que mi alma sabía, como Jung prometió, el amanecer que marcó un antes y un después en mi vida. Después de semanas corriendo en círculos, tejiendo para otros, sonriendo aunque doliera, dudando de mí misma, después de noches mirando el techo, de días sintiendo que mi voz no valía, de momentos preguntándome, ¿esto es todo? Me harté de vivir en el ruido, me harté de tapar mi verdad, me harté de no ser yo. Era otro amanecer en el lago, la niebla clara, el agua brillante, el aire oliendo a musgo, a pinos, a libertad. Había tenido un día pesado. Otro cliente pidió cambios diciendo, no está bien, hazlo de nuevo. Y el dolor me quemó, pero no lo tragué. Una llamada de un amigo preguntando, ¿sigues con lo mismo? Y su duda dolió, pero no me definía. Mi anhelo de tejer mi verdad pesaba, pero no lo guardé. Me paré en la orilla, el chal húmedo, el cuaderno abierto, y miré el lago. Respiré hondo, el aire fresco entrando, y dejé que viniera. El dolor del rechazo, un peso que sentí, y dije, me duele, pero no me define. La duda de los demás, un eco que toqué y susurré, los quiero, pero yo elijo. El anhelo de mi arte, un calor que abracé y murmuré, es mío, voy por él. No lo forcé, no lo dudé, lo escuché, suave, la sombra saliendo bajito y lo vi. Mi verdad no era mi enemiga, era mi refugio, mi mapa, mi salvación. El nudo se deshizo, el peso cayó, y el amanecer no fue solo un momento. Fue mío, fue mi verdad, fue un comienzo. Al día siguiente dije no a un encargo que no me llenaba, mi voz temblando pero libre. Tejí un tapiz para mí y lo compartí en una galería. Empecé a planear una exposición y no me frené. Mi sombra se volvió mi guía, porque la escuché, porque abracé el silencio, porque la hice mía. Entonces, párate conmigo en esta orilla, respira, toca el musgo y encuentra tu silencio. Ese ruido que tapa, siéntelo, dilo, no entra, yo escucho. Esa duda que quema, abrázala, di, es mía, pero no me define. No necesitas años, necesitas escuchar, abrazar, vivir. Hazlo hoy. Párate en tu lago, respira, salva. Dime en los comentarios, ¿qué verdad escuchaste?
Deja un paz con tu silencio, mi voz, mi calma, y llenemos esta niebla de luces. Suscríbete, comparte, construyamos una comunidad que escucha. Nos vemos pronto, en otro amanecer donde las verdades brillen. Hasta entonces, respira, escucha, vive.